Provincia markanakata yatiyakipuniñäni, gobierno municipal Santiago de Machaca markanak jaysa provincia José Manuel Pando tuqinsti, pasirinakawa pasiwayaraki mayiri festival tarqiyata thuqt'äwita. Akasti amtux utjarakipi aka thuqt'äwinxa, jallu qallita phaxsiru katuqt'añataki. Municipio Santiago de Machaca, provincia José Manuel Pando. Pasiri semanawa khaysa Dirección de Culturas, Gobernación Departamental La Paz markampixa aruskipt'asaxa, municipio Santiago de Machaca irpirinakampiwa apäwiyapxaraki mayiri festival tarqiyata thuqt'äwitxa. Autoridades Gobernación Departamental tuqitxa, ukhamaraki municipio irpirinakasa, yamakisa autoridades originarios jupanakas chikancht'asiwayapxarakiwa, tarqiyata thuqt'äwi jallu qallta phaxsi purinkipan katuqt'añatakixa. Mayiri festival apasiwaykipansti uka kikipawa yaqha phust'aw thuqt'äwinakasa chikancht'asiwayapxaraki, sapa markanakaxa saräwinakapa uñacht'ayasaxa. Autoridades originarias markanakan irpirinakapaxa, jichhax tarqiyata thuqt'äwimpixa, askinjamaw katuqt'asa jalluruxa, suyt'apxarakiwa sumana purxat'añapa, yapunakataki ukhamaraki uywanakatakisa.